Keilen Channel panin hong muak kik leuleu ngei leh, tukha March kha ni 4 ni Kawlgam thuthang tawm gensuk leuleu ni inah, thuthang i gen ma inah, March kha ni 3 ni sung Kawlgam bup SAC ngongtatte le PDF te si tawm ensuk ni inah, Kachin Pyine Mansi myone ah a kithei lian lo maw, si zah tam si lua hi ci. Tanintharyi Tethuai myone ah 12, Kayin Pyine KNU Tatmanga sungah giat, Sagaing Taing Salingyi myone sungah thum, Sagaing Taing Butale myone ah nih, Pakhu Taing Pakhuku myone ah nga, Magway Taing Me myone ah nih, Magway Taing Natmok myo ah nih, Mandalay Taing Tawngta myo ah khat, Mon Pyine Kyaiktiyo myone ah khat, a gawm inah 36 maw a kithei lian. A PDF lam pan ahih leh Tanintharyi Tethuai myone ah khat inah gam le lei a ding a nuntakna hong bei lo hi ci. Thuthang pai ni inah, Minbya myone sung Tampin khua galkap ngongtatte inah numei naupangno khat pen galkap bu lam mi nga in buan gawp inah buan khit tawh tek ciang inah a that lai uh hi ci. A that, amah bek that lo inah a nu le a pu zong thah beh lai uh hi ci. January kha 17 ni galkap ngongtat Tatma 22 te khutnuai a om ahi Khamaya 205 te sung panin ah galkap a bu lam nga inah Zakhai Pyine Minbya myone Tampin khua galkap ngongtatte inah numeino naupang khat pen buan un ah, hi a buan khit tak ciang inah ut bangin bawlgawp lai hi ci inah, Zakhai galkapte inah suahsakna nei uh hi. A nu ahih leh pen thau tawh a kap lum inah naupangno pen a mundang lamah paipih inah a buan uh ahi hi ci. Hi a buante lakah khat pen Zakhai galkapte inah a man kha inah ama i a lawmte tawh hih dan pen panah amau i hih dan teng pen a video tawh kizaih ngiat inah a gen ahi hi. Mandalay Taing Tawngta myone, Minchaing Khazaing Tawngta myone, Yongsi palik len gei ah nasia tak kikapna om inah galkap ngongtatte lam panin a li si hi ci inah ETA phoihte inah a genna nei hi. March kha ni 3 ni sun nai 1 kim pawl inah Yongsi palik len gei gei khat ah galkap ngongtatte le palikte omna khat hi inah PDF kipawlkhawmte a kapna uh panin ah galkap ngongtatte li si hi ci hi. A dang khat leuleu ah Pakhu Taing Pawngti myone sunga galkap ngongtatte pen mai nih vei nasia takin ah PDF ten mai tawh a kapna uh hangin ah galkap ngongtatte thum si hi ci hi. March kha ni 3 ni zingsang lam nai 8 kim pawl inah Pakhu Taing sunga a Lezua le Zohsai a kici kikal ah Pingkung khua panin ah galkap ngongtatte hong paikhia inah mi 23 khawng pha uh hi ci hi. Hi a paina uh pan ah PDF kipawlkhawmte inah mai thum vei nasia takin a puakkhamsak inah galkapte pen a tawm pen thum inah a liamna ngah hi ci hi. Banbui Kan khua panin ah zong mi behlap ding inah hong pai uh inah mi pen 47 kim khawng pha uh hi ci hi. PDF kipawlkhawmte na neu khat pen galkap ngongtatte pai inah hi 47 te inah susia gawp uh hi ci hi. PDF kipawlkhawmte inah thei khol uh inah a hiang amau pen kidal ngam lo maw. Letnet zong kikhai lai lua ahih manin ah taikhia uh hi ci inah zong suahsakna nei uh hi. A dang khat leuleu ah galkap ngongtatte inah a pension lasa galkap lui 2000 te pen a tentan gal nih pia inah gal mainawt ding inah paikhiasak hi ci inah kitheikhia hi. Pyine tuamtuam le tayi tuamtuam sung panin ah galkap a khawl khinsa mi 2000te pen Naypyidaw ah sam kikoih in ah Tawngduankyi myo ah tentan kal nih pia in ah kal mainawt dingin ah zong kuansak khin lai uh hi ci. A dang khat leuleu ah Pakhu tayi Ukpho myone sunga Zangkong lampaina tungah cycle man dingin ah a ngak ahi galkap mawngtate phoih khat pen PDF kipawlkhawmte in ah a kapna hangin ah palik khat si hi ci in ah a genkhia uh hi. March kha ni 3 ni sun nai 3:42 kim pawl in ah Ukpho myone Kongngian Tan khua Zangkong lampaina lampi tungah cycle man dingin ah a ngak uh ahi galkap mawngtate le palikte pawlkhat pen PDF kipawlkhawmte in ah a kap uh ahi hi ci hi. Leuleu ah Magway tayi Gangaw myone sunga Pyusawhti mi ngate pen amau i van letnet thau tawh PDF te kiangah ki-ap hi ci hi. November kha 27 ni Gangaw myone Huanhuah Pyusawhti panin a mi thumte pen a thau thum uh tawh Gangaw Pakapha te kiangah ki-ap uh hi ci hi. A tua khit tak ciangin ah zong December kha ni 3 ni in ah zong Gangaw myone sung mah panin ah Huanhuah Pyusawhti panin ah Pyusawhti nihte zong amau i letnet teng tawh a ki-ap uh hi ci in ah zong a gen beh lai uh hi. A dang khat leuleu ah Magway tayi Pakhuku myone Kandawgyi zua a om galkap mawngtate pen thaupi tawh a kikap uh hi ci hi. March kha ni 3 ni nitaklam nai 4 pawl in ah Pakhuku myone Kandaw khua a kiphualsat galkap mawngtate pen PDF kipawlkhawmte in ah Yawhkat a kici thau tawh kapna nei uh hi ci hi. Kapna hangin ah a pawlkhat pen a si in pawlkhat pen liam ding hi ci in ah zong a genna nei in ah a kithei lian lo hi ci hi. Chin Pyine Phakan myone sunga Tamakhan khua nasatna kidona hangin ah galkap mawngtate in ah vanleng tawh a bom khiat ngekngek hi ci hi. Thaupi tawh zong a kapna nei lai hi ci in ah mipi khat in a gen hi. February kha khit a kipan KIA te makai in ah PDF kipawlkhawmte tawh Tamakhan palik len le Khamaya 119 te omna pen nasia takin a kap uh hi in ah Tamakhan palik len pen a la zo uh hi ci hi. Khamaya 119 te omna pen nasia takin ah a kikapsan laitak hi ci in ah zong gen beh lai uh hi. Galkap mawngtate lam panin ah Shan lam panin ah SNA kici Shan nite zong pai ahih manin nasia takin ah kikapna nasia semsem lai hi ci in ah zong a gen beh lai uh hi. A dang khat leuleu ah Putai Ukpho myone sunga Kanci khua Pyusawhti makai khat le a zi pen a kikap lum hi ci hi. PDF kipawlkhawmte lam panin ah khat in ah a letpip bom hangin ah ong nusia hi ci in ah PDF kipawlkhawmte in a suahsakna na hi. March kha ni 3 ni nitaklam nai 3 khit pawl in ah PDF te in ah a galkap mawngtate khutnuai a nasem ahi Kaici khua hausapa Pyusawhti gawngsawng ahi Tang Aung le a zi pen a inn ah a zi PK PDF te in ah kap lum hi ci hi. Ahi ahihna hangin ah a inn vua pai laitakin ah hih Pyusawhti gawngsawng Teng Aung in ah letpip bom nih tawh PDF kipawlkhawmte enna hangin ah PDF kipawlkhawmte lam panin ah khat in ah a nuntakna hong bei lua hi. A dang khat leuleu ah Yakhai Pyine Sittwe myo sunga mipite pawlkhat pen galkap mawngtate in amau i kidal nadingin ah man uh hi ci hi. Sittwe myo sungah kidona kikapna bangmah om lo in ah, oi, Sittwe lam paina lampi khawng pen a susia gawp uh hi ci hi. Sumtum pusuak pen a nasia takin a khak uh, sa khakna zong nei lai uh hi ci in ah Rakhine galkapte in a genna nei hi. galkap nguntatte in ah hih khua sunga mi pawlkhat pen amau i kidalna dingin ah zong a matna zong nei beh lai uh hi ci hi. February kha 29 ni zingsang lam nai 8 le minit 10 pawl in ah zong galkap nguntatte in ah a Sittwe gei-a hih tui galkapte in ah tenbaw tung panin ah a kapna hangin ah zong Sittwe myo sunga mi mawhna nei lo mi 12 in ah zong a sihna ngah in ah mi 50 bangin ah zong liamna a ngah beh khin ahi hi. Hih thuthang i gen ding tua zah hi in ci-in ah hong ngaihsak mimal kim tungah lungdam mahmah hi le mailam ah zong zom toto lai ni.